Пӑрачкав районӗнче муниципалитетӑн 16 программине пурнӑҫлама кӑҫал 364 миллион ытла тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Хальлӗхе палӑртнӑ ӗҫсен 30%-не пурнӑҫланӑ. Пӑрачкавсем экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫӑн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Анлӑ канашлӑва Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗ чи малтан Сӑр юханшывӗ урлӑ каҫмалли кӗпер патӗнче чарӑнчӗ. Кунта никӗспе тӗрев юписене ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланаҫҫӗ. Тепӗр ҫул тумалли плана та палӑртнӑ. Район тӗрлӗ тытӑмри кӑтартӑвӗсене канашлура сӳтсе яврӗҫ. Кунта пӗчӗк тата вӑтам бизнес ҫулсерен вӑй илсех пырать. Ҫавна май ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Ҫур ҫулта ултӑ проект хута кайнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе Завета Ильича хуҫалӑх та усӑ курма пултарнӑ. Укҫана техника туянма янӑ. Пурӗ вара ял хуҫалӑх тытӑмӗнче кӑҫал тӑхӑр проект пурнӑҫланмалла. Агропромышленноҫ комплексне пулӑшма 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫана ял хуҫалӑх таварне хатӗрлекен 18 пӗрлешӳ тивӗҫнӗ. Пӑрачкавсем хӗле те хӗрсе кайсах хатӗрленеҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка 4000 ытла гектар ҫинчен ҫулса илнӗ. 5000 яхӑн тонна утӑ, 2000 ытла тонна сенаж янтӑланӑ. Кӗрхисене акма 4352 гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Ҫурт-йӗр тӑвассипе те, ҫулсене тӗпрен ҫӗнетес енӗпе те район ӗҫлет. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсен федераци программипе килӗшӳллӗн автоҫулсене юсанӑ, вӗсене ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Вӑтам шалу 10% ӳссе 23 767 000 тенкӗпе танлашнӑ. Ку енӗпе Пӑрачкавсем республикӑра иккӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине халӑха вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Парӑм ҫук. Халӑх пуҫарӑвӗпе ҫур ҫулта 10 проект хута кайнӑ. Тӗллеве пурнӑҫлама республика бюджетӗнчен 1 миллион та 600 000 тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Канашлура ҫитменлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Вак тавар ҫаврӑнӑшӗ чакнӑ. Сӗт туса илессипе Пӑрачкав районӗ республикӑра ҫирӗммӗш вырӑн ҫеҫ йышӑнать. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ те пӗчӗкленнӗ. Ку енӗпе малашне тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме шантарчӗҫ Пӑрачкавсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Сергей Исаев.